Majo dann, häerzlech wëllkomm haut zu enger neier Videolektioun Java fir d'Onzième TG. Haut giff mer dann e puer Standardalgorithme gesinn, déi ech a While-Strukture ka verschaffen. A mir giffen ufänke mat engem einfachen Algorithmus fir d'Zomm vu vill Zuelen ze rechnen. Et ass en Standardalgorithmus, mee dee gebrauchen déi ganz oft. Dat heescht, mir maachen eng normal Method, dat heescht public, mir ginn eng Zomm als Zuel erëm. Ja. Calculate sum, keng Parameter, déi stinn da momentan einfach fix esou esou dran. Wann ech awer Saachen e bësse méi lëschteg wëll maachen, ma da huele mer wierklech zwou Informatiounen, dat heescht de Startwäert. Startwäert an den Endwäert, jo. An den Endwäert. Int p end. Voilà, dat sinn zwou Zuelen. Mir fänke bei p Start mat bis p end mat. An dann muss mer eng normal Schläif, ech hoffen du weess nach wéi et ass. Ech denke schonn, eng while Schläif, while Klammer op, Klammer zou an Accolade op, Accolade zou. Voilà, dat. Ass de while eng Variabel i. Wéi hu mer déi genannt? Jo, i. Ok. Eng Zählvariabel. Wat brauche mer nach? Wat muss nach do hei geschéien? Majo, hei ass dann déi Widderhuelunge vu Start bis End, d'Zomm vun den Zuele rechnen. Wat ass an enger normaler Schläif ëmmer dobäi? Majo, eng Aart a Weis fir den Zähler an d'Lut ze setzen. An dofir, i ass i plus 1 oder i plus plus. I ass gläich i plus 1. Ok, dee kënnt. Och ëmmer dat doe schreiwen, awer ni déi zwee zesummen. Ok. An dann, ok, do musse mer awer oppassen, mir wëllen vu Start bis End goen. Dat heescht, bis End hu mer schonn och scho e puermol gesinn. Wéi kann ech da soen, ech halen da bei End op? Majo, wann i méi kleng oder d'selwecht ass wéi p End. Ganz genau, domat klicken. Lo feelt nach, dass mer beim Start ufänken. Majo, dann ass den éischte Wäert vun i ass dann einfach p Start. Voilà, mir haten ëmmer eent geschriwwen, fir soen, dass den éischte Wäert bei eent ufänkt. Ma mir fänke jo awer elo net un, vue dass mer e Parameter hunn, huele mer en nach. Voilà, tiptop. Dat heescht, dat doen ass eng normal Schläif, déi zielt vu p Start bis p End. Tiptop. Jo. Wéi gesot, ech wëll hei eng Sum rechnen, jo dann huele mer och eng Variabel déi dee selwechten Numm huet fir ze bedeiten wat wëlle mer hikréien. No, ass Sum. Sum ass Sum op Englesch, meng do ass net vill ze rätseln. Voilà. Uff. Jo. Lo musse mer awer higoen an eppes dobäi kréien. Ech wëll nëmme e puer Saachen hei e bëssen undeiten. Mir maachen e Beispill wou mer vu 5 bis 10 wëllen addéieren. Ok, dat sinn, dat ass dat Beispill. Also P, P Start ass 5 a P End ass 10. Voilà. Ja. Ech maache mer just esou e klenge Gedanken. Dat heescht, wéi géif ech dat esou per Hand maachen? Dat heescht, ech hunn dann eng 5, eng 6, eng 7, eng 8, eng 9 an eng 10. Dat sinn Zuelen, déi ech muss iergendwéi zesummenaddéieren. Mir kennen dat vun der Primärschoul, dat geet automatesch fir eis, mee d'Computere kënnen dat net. Mir mussen hinnen dat richteg erklären. Ja, den Denkfeeler wier et, fir et ze mengen, ech kéint et an engem Schrëtt maachen, andeem ech se alleguer zesummen addéieren. Esou wéi am Calc, ja. Esou wéi am Calc. Sump. Nee, dat ass eben net wéi de Sum am Calc. Voilà. Mir hu keng Zuelen hei an engem Programm, mir hunn nëmmen Zuelen, meeschtens a Variabelen. Dat heescht, eng Zuel, eng Variabel, net méi. Dat heescht, mir mussen dat iergendwéi schonn hikréien. Dat heescht, meng Idee war an deem Fall ze soen, okay, ech wëll De 5 an de 6 zesummen addéieren. Ech mengen, dat ka jiddweree man, esou e bëssen am Kapp. Da kréien ech de Wäert. Bah, 11, he? 11 eraus. Voilà. Elo wëll ech zu menger Somm, jo, ech wëll jo d'Somm addéieren. Ja, ja, déi nächst, déi nächst Zuel, déi kënnt, ass dann 7, ja. Voilà. Dat heescht, wat ech awer net ka man, ass erëm soen, well et ass 7 plus 6 plus 5. Ja, nee, dat hu mer jo scho gerechent. Dat hu, ganz genau, mir hunn dat jo schonn. Jo, de 7 muss ech mat wat addéieren am Fong? Bah, mat der 11, logescherweis, jo. Mat der 11. Dat heescht, ech ginn hin an ech maachen dann de 7 mam 11. Dat heescht, ech hunn hei ëmmer esou eng Additioun. Zwëscheresultat, jo, genau. Wat hunn ech da elo? Bah, 18. Ech hunn elo meng nächst Zuel, déi ech nach hunn, an déi maachen ech dann och esou. Dat ass erëm eng Additioun. Ja, 26, hm? Ja, schwéier hei propper ze schreiwen. Ja. An, bah, okay, elo kënnt d'9, déi muss ech och erëm dobäi addéieren. Jo, ech, wéi gesot, ech addéieren net nëmmen nach eng Kéier mat deem ganze Rescht, mee ech hu schonn eis Somm vu virdrun, vun all meng al Wäerter hunn ech schonn. An da maachen ech erëm meng Somm vun deenen doen. Da kréien ech 35. 35. Ja. An elo kënnt dann dee leschte Wäert endlech, dee muss mataddéiert ginn. Okay, dann hu mer dem de Schluss misst jo da 45 sinn, ja. 45. Fäerdeg. Voilà. Dat ass de, am Fong de ganze Prinzip. Okay. Dat ass einfach, ech addéiere mat der Somm vu virdrun. D'accord? Ja, brauch ech dann elo esou vill Variabele méi? Du hues jo elo esou lauter Këschten hei gemaach. Ah, dat ass dat, wat elo kënnt. Dat ass d'Fro, he? Mir hunn hei eppes, wat 5, 6, 7, 8, 9, 10 ännert. Hu mer näischt esou an eisem Programm? Jo, ech denke schonn, dat hu mer jo scho geschriwwen. Dat hu mer jo schonn iergendwou geschriwwen. Ech kann hei op, heihinner klicken, op d'Klass. Wat ännert dann hei och mat de Wäerter 5, 6, 7, 8, 9? Bon, dat ass i, dat kenne mer. Dat ass i. Einfach gesot, déi heiten Zuelen, dat ass eisen i. I, voilà, eis Zählvariabel. Dat ass der 5 an dann huet e 6, da huet e 7, da huet e 8, 9, 10. Ok? Ja. Ok, mee déi aner Zuelen hei, déi Zwëschewäerter, jo, ech hunn jo gesot, dat doen ass am Fong d'Zomm. Ja. Mir hunn eng Variabel, déi Sum heescht, da kënne mer och deen doen dann Sum nennen. Yep. D'accord? Ech addéieren den Inhalt vu Sum mat 7. Dat gëtt, hu mer gesot, 18. Tiptop. Jo, mä wat maan ech elo mat deem 18? Wou kann ech dee elo späicheren? Muss ech eng nei Variabel huelen oder kann ech deen zwousch anescht späicheren? Denken net. Jo, ech géif soen, mol einfach zwou Këschten. Da mole mer eben zwou Këschten. Well eng Këscht, déi s de Sum nenns. An eng, déi dann I heescht. Dat heescht, hei ass en I an hei ass e Sum. So. Okay? Ja. Dat heescht, mir hunn de Wäert 11 dran. Mir hunn de Wäert 7 dran. Okay, elo hunn ech déi Operatioun gemat. 11 plus 7 am Kapp gerechent. Okay, sou matten an der Mëtt, okay. Ja, okay, also ech brauch bah 11 plus 7. Ja. Mhm. Dat kann ech och dann, wéi kann ech dann d'Additioun vun deenen zwee man? Bah, déi 7 do, déi muss do dobäi kommen. Okay, am Java, wéi kann ech dat dann hei schreiwen am Java? Mir hunn einfach dann den, déi Zuelen, déi mer wëllen addéieren, den 11 an de 7, Variabel sum an i, déi musse mer addéieren. Jo, wéi schreiwen ech dat? Just d'Additioun. D'Additioun, sum plus i. Sum plus i, dat heescht, en hëlt den Inhalt vun eiser Këscht sum plus den Inhalt vun eiser Variabel, Zählvariabel i, 7. Just wouhin elo domatten? Dat ass d'Fro. Dat heescht, wat ass als Resultat? Wou wir ufänken? Mä 18, dat hues du scho geschriwwe gehat. 18, voilà. Hä, lo ass d'Fro, wann ech hei meng Zuelenreihenfolg, wat wär déi logeschst Plaz, wou ech dann giff nach eng Kéier déi späicheren? Bah, et bleift nëmmen eng Variabel, wou se hikeréiert, ne? Dat ass d'Sum selwer. Voilà, dat heescht, wann ech hei gutt mierken, 18, jo, dann steet se och op der selwechter Plaz wéi mat der nächster ze addéieren. Ja. Dat heescht, am Fong ass effektiv Sum selwer. Dat heescht, wéi schreiwen ech dat dann am Java? Ma nach e Sum virdrun. Sum ass Sum plus i. Voilà. So. Dat heescht, dat do sinn zwee Schrëtter. Éischte Schrëtt, Inhalt vu Sum geholl, d'Variabel, den Inhalt dovunner, plus den Inhalt vun i, dat heescht an eisem Fall 11 plus 7 gëtt 18. Dee Wäert gëtt dann einfach an den Sum. Voilà. Dat heescht, wann ech dat grafesch hei wëll molen, 11 plus 7, en addéiert dat vum selwen 18, de Computer rechent dat iergendwou an sengem Computer, an sengem Prozessor, an de Resultat gëtt dann heihinner nodréiglech gespäichert. Da si mer op dësem Punkt. Dat heescht, da hu mer elo 18. Ech wëll awer elo 8 dobäi addéieren. Dat heescht, da fänke mer de selwechte System un. 8, 8 kënnt nei dobäi an 18 hunn ech schonn. Ok, déi gëtt écraséiert da mat der neier Somm. Voilà. An dat esou weider. D'accord? Dat ass de Prinzip. Jo. Dat heescht, dëse ganze Programm geet genau ëm déi doten Zeil a just ëm déi doten Zeil. Fir déi dote Method. Jo, dat ass de spréngende Punkt, dee muss ee gesinn an da kann een et uwenne fir vill aner Problemer. Ganz, ganz vill vun deene Problemer. Et feelt just nach eng Klengegkeet. Jo. Well wa dat doen ass schéin a gutt, mee ech kommen hei erëm op meng Zeechnung. Ech hunn hei op eemol 5 a 6 zesummen addéiert. Jo, ech hunn awer do nëmmen eng Zuel stoen. Hei hunn ech eng Zuel. Jo. An an eiser. Huet keen Noper, jo. An eiser Algorithmus steet awer ni de 5 do alleng, dat heescht den i, den Startsaz steet ni alleng. Dat heescht den i, hei feelt eppes, wann ech meng Logik kucken. Jo, do feelt e Wäert. Jo, dat heescht wou de Resultat. Jo, d'Resultat muss 5 ginn, jo. Ah, de Resultat muss 5 ginn. Ok, sou wat kann ech bei 5 addéieren, fir datt 5 d'Resultat gëtt? Bah, et gëtt just eng Zuel neutral an dat ass déi Zuel 0. Ok. Voilà, dat ass de spréngende Punkt. Sou, wou kënnt déi Null elo hier? Ah. Ja, déi muss de nach an dengem Programm verwursten. Déi muss mer nach bäifügen. An do gëtt nëmmen eng Pla. Hei maache mer jo domat d'Additioun. Ja, du kanns se net do dra schreiwen. Nee, well hei muss mer iergendeppes plus, dat heescht 0 plus 5 muss 5 ginn. Ok, jo, mee. Nëmmen eng Kéier, ja. Nëmmen eng Kéier. Mee de Problem ass. Ok, ja, d'Iddi, déi s de muss hunn, ass den Initialwäert vu Sum. Wann Der net sécher sidd, wann een eng Kéier kompiléiert, da seet en och als Might Feeler. not have been initialized. Jo, initialized heescht esou vill, kee Startwäert kritt hunn. A kee Startwäert misst Der gesinn, déi Feelermeldung do, déi misst Der kënnen detektéieren. Dat heescht, dat ass schonn den éischten Hinweis, fir ze soen, dass eppes vergiess ginn ass. Ok, seng Meldung might not have been, has never been initialized, mengen ech, wier déi méi clever Variant. Wann ech elo kompiléieren, da gesi mer, da kréien ech just déi Standardfeelermeldung vum Return. Ah jo, stëmmt, do hu mer jo eppes vergiess, jo. Dat heescht, mir hunn elo d'Sum berechent. Jo, jo. An dann, jo ok, ech hunn gesot, ech wëll de Resultat Erëmginn. Jo, wat gi mer zeréck bei d'Sum, jo. Da maache mer dann. SUM, Stréchpunkt. Sou, elo dierft. Mir hunn jo de Sum gerechent, da gi mer och deen einfach esou erëm. Jo. Voilà. An, hé, schéin a gutt, mir mussen awer eng Kéier kucken, ob dat och geet. Well jo, misst jo bal, ne? Dat wär jo net. Ok, also Standardprozedur 02, genau. Ech maachen en neien Objet. Voilà, mir hunn en neien Objet. Numm, ech behalen de Standardnumm, brauche mer eis do keng Gedanken. Genau. Voilà. Mir hunn nëmmen eng Method zur Verfügung. Haben och Ups, ja, den drënner, genau. Gedanken. Bei OP Start 5. Firwat der 5? Bei wa mer dat elo als Beispill sou hatten. Ganz genau. Ëmmer déi selwecht Wäerter als éischt probéieren, wou een scho weess, wat d'Resultat muss ginn. Ja, dat wier dat, wat ee muss hunn. Oh wow, dat ass och nach richteg. Mir hunn eis net verrechent. Okay. De Computer huet de selwechte Wäert wéi mir. Jo, okay, war dat elo vläicht Zoufall? Mir hoffen net. Bah, probéiere mer eng aner Saach. Ja. Dir hutt en zweete Wäert. Ech rechnen da vun eent bis 10. Probéiere mer da, wat do gëtt erauskënnt. 55. Ja. Naja, okay, nach 5 dobäi, jo. Einfach puer, déi puer éischt Zeilen, dat heescht den eent, den zweeten, den 3 an de 4 dobäi. Mhm. Okay, ça marche. Dat sinn 10. Voilà. Voilà. Dat ass ee vun den Basisalgorithmen. Deen heiten Algorithmus, d'Idee dovunner, ass och bei aner Saachen gülteg, wéi zum Beispill de Produkt ze rechnen. Dat heescht, amplaz dann hei eng Somm, da rechne mer hei e Produkt. Bon, Variabel soll een zwar anescht nennen, net Somm. Ja, Mee wat ännert dann? Jo, dat ass dat, Der musst Iech iwwerleeën ëmmer, wat ass den éischte Wäert. Jo, wann ech Saachen addéieren, ass et offensichtlech eng Null. A wann ech eppes matenee multiplizéieren, fir dass d'Zuel net ännert. Dee hei, wann een dat do, just dat do gesäit, dee hei den Ufank. Jo, ok, wann ech kann et mat Null multiplizéieren, jo, da géif et ëmmer Null ginn. An dann hunn ech net gutt geschafft, jo. Dat ass dann als Wäert, dee kéint gebrauchen. Bah jo, ok. Ech mengen, et muss een iergendwann eng Kéier wuel awer op d'Iddi kommen, do eng Eent hinzeschreiwen statt eng Null. Oder spéitstens dann, wann s de de Programm gestart hues, hues de gemierkt, dass eng Null erauskomm ass. Kënnt ëmmer Null, voilà. Dat heescht, an der Mathematik géif een dat nennen, bei der Additioun ass d'Null den Élément neutre vun der Additioun a bei der Produktrechnung ass dann den Eent den Élément neutre. Jo, bon, d'Method hei fonctionnéiert net nëmme bei Sum oder Produit, mee ech menge bei all, bei all Algorithmus, deen en Zwëscheresultat muss ofspäicheren a wou eppes dobäi, dobäi geschitt. Jo, voilà. Eppes dobäi kënnt, eppes Neits, en neit Element dobäi kënnt, an ech hunn awer schonn en aalt. Dat ass eppes, wat ëm ganz, ganz, ganz oft gëtt. Dat ass esou de Standardalgorithmus. Voilà, dat wier et elo mol fir déi Method calculate sum.